Kardom viewers, nanglitum kadokave sitame theklong tahai po lapen ke langlong tahai po Arni Keme Production along isi Rengso pu alam arjan. 24 minutes 35 second an a video so ilitum thekponlong lapen ke labangso alam arjan along pen ilitum kelangponlong lake aron alam. Lapu Honghari atum ta nei, lapen lapu Christian atum ta nei pu. Sitame laso angbong pen ilitum kopilo dak pen kacharlidamlong lapen ke kopilo ilitum dak pen kethekdamlong. Ilitum aphan akeheno tong kethekdamlong ma lapen akeme si kethekdamlong. To pini ilitum labangso alam arjan pen chethan un sinang lapen ilitum sitame chijok un sinang. Number isi, ilitum aphrangsi kenep ponnangji abangke lake, ilitum labangso alam arjan along pen ketheklong lake kanghon. Mate lapusonsi lapuson akanghon lo ilitum love story alam. Alam abangke latum bihek pensi aning kachedok, lapen ke bihek pensi aning kachehang. Sitame latum bihek pen aning kachehang, lapen ke alangtum chingnek chingmi bomlo, alangtum kethanji chinine ilitum aphrang kopi tong vangji ne. Sitame alangtum ke bihek pensi aning chehanglo lapen ke aning chedoklo. Halatum chingnek chingmi bom vangbom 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 pen pini lapusonsi pangri pangdon aphan kachethanji ahut ke lapuson a-conditions nangkok. Bonta me labangso condition si kopilo ma pulo tangte lahelo. Kothai ko-an nangphan nangthan nang, labangso pinso pen chelangri. Pi apotlo nangphululedet, itum ke aron cheprek jam. Labangso alam arjan along pen ilitum chinidaklo, pi apotlo ma pulo tangte lake aron alam. Pinso abang mate lapusonsi arloso apo abang mate labangso pinso abang pulo, halaso arloso akesar abang mate asarbura abang kipu abangke labangso pinso pen nangchi-ovek nangji. Pi apot ma pulo tangte aron alam pen apot. Labangso aron ke ining dokde lapen labangso pinso aphan ke nangchi-ovek nangji. Ne nangphan nangthanbomlo lapen ne nangthanpiklo. Sitame nang arju thekthedet kopi apot. Lasi pini ilitum labangso alam arjan pen chethan un nangkok. Atheke pini Honghari atum ta nei, lapen ke Karbi Anglong along ilitum Sikur aso mate Christian aso atum tame nei pu kachipu. Lasi pini ilitum angkangpi along pen langdamte ilitum chetheklongji je Honghari atum sitame nei lapen ke ilitum Sikur aso atum sitame nei pu apot. Sitame pini ilitum chejok un nangkok lapen ke chethan un nangkok. Atheke kopilo ma pulo tangte real life along pen lason ma lapen ke ahok ilitum reality along lapuson vandet tiktik ma. Halabangso alam sitame ilitum kacharjudamji aphan akenangsot dokok. Lasi pini ilitum labangso Rengso a-album along pen ilitum chejokdunji aphan ke lake number isi lake kanghon alam ilitum thekdamlong. Pi apotlo ma pulo tangte bihek ko pen latum juiraplo lapen ke ilitum dothakraplo lapen ke chingnek chingmi bomsi vangbomlo. Sitame non adam asar mate pangri pangdonji aphan mate chi-en chidoji aphan aning kehang apor ke aron alam nangchaklo ti. Lasi pini neli nanglitum aphan tame labangso alam arjan along pen nangarju ingtung. Nanglitum a-reality along ta lason dokok ma. Lapen ke ilitum kachethan nangkok kopi athelo pulo tangte ilitum ahok reality along sitame lason nangdokok tiktik. Pi aphansi neli kipudam pulo tangte lasoni, jasemet pet lasoni aron alam. Komane abangke lapu Rukhimon adhorom tahai, lapen ke lapu abangke Honghari adhorom tahai. Sitame lapu abangke Sikur aso tahai, bonta lapu abangke Honghari tahai. Lapen lapu abangke Honghari tahai, lapen ke lapu abangke Hindu tahai. Lasoni angbong pen, mate aron alam pensi latum akai a-family sitame chingthur un-edet lapen ke labangso aron kekham khedun dokok lapen ke labangso a-religious alam pen apotsi menang an a-reality along sitame riso ejang atum chephangno-et ilitum theklong. Pi apot ma pulo tangte ilitum reality along sitame lapuson chemandet tiktik. Neli angkangpi aphan pudamde sitame ilitum Karbi Anglong along sitame ilitum lapuson dokok tiktik. Komane abangke nangke Lokhimon adhorom, lapen komane abangke nangke Christians mate Sikur aso, lapen komane abangke nangke Honghari adhorom munak, la apotsi netum asopi mate netum aso angjir nangtum aphan nangpidun thekthe. Lapen halapu Honghari atum sitame lapuson kematha dokok tiktik. Nangke Christian mate nangke Sikur aso, lapen ke nangke Lokhimon adhorom, laso apotsi netum aso angjir nangphan nangpidun thekthe. Halaso kematha kedokok pen apotsi pini labangso Arni Keme Production along labangso alam arjan pen nanglitum aphan than peklar ponlo. Lake isi awareness lapen ke lake isi mesen alam. Ladak pen ilitum along question vang tahai je ilitum kethek damlong ateng ili putangte banghini setame latum kachepathi lapasonsi ilitum thek ponlo. Ahok pini neli ladak pen puji, ilitum jonghe le ilitum aphan aron alam nangkhamkhe setame ilitum isivet apor hui kaningje dam kangtung abangke ladak Arni Keme Production along pen labangso album so along pen itum kethek ponlong abangke haladak lapusonsi cheleng athepai pen chonbop. Setame la banghini kechonbop along setame neli isivet apor ahut puji, ilitum reality along setame lason dokok tiktik. Lasi pini neli ladak pen kethan kangtung abangke ilitum reality lason nangne. Setame pini ilitum kachethan dam nangji abangke nangli Honghari tahai, ma neli Sikur aso tahai, nangli Lokhimon adhorom tahai, ma nangli Honghari tahai, ma nangli Christian tahai, ma nangli Sikh tahai, ma Buddhist tahai. Lapen ke nangli anut kaprek mate adhorom kaprek tahai, ma a-religious kaprek tahai. Setame pini ilitum kachini dam nangji abangke ahok Karbi tangte Karbi. Lapen ke monit tangte monit. Ilitum jongsi monit kereng-et ahut jongsi, ilitum jongsi piso kelongle pen lapen pinan kedolongle pen jongsi chepathi lotlo pulo tangte ilitum ko-an kanohokji. Ha ekarjong ke jeneba ilitum non ladak Arni Keme Production pen itum theklonglo. Pinso abang chepathi papranglo. Setame arloso abang ta ako chepathi dunthulot. Lasonsi ilitum theklong. Setame ilitum dak kachini nangji abangke ilitum reality along ke pinso abang chepathilot tahai mene, lapen ke arloso abang chepathilot tahai mene. Setame ha sining angsong ke ilitum dunlongji ne dunlongle ne, halabangso pinso pen chetongji ne chetongte ne, ma puthek, lake nangli ta chinine lapen ke ilitum ta chinine. Setame ongdung lapen ake-ongpi aphan kepachini kangtung abangke ilitum lason ni abangke klem nangne. Ilitum Honghari non lapen ke Christian adhorom non lapen Lokhimon adhorom non, ilitum monit tangte monit lapen Karbi tangte Karbi, ilitum chinghonver nangji. Nangke Lokhimon adhorom, nangke Christian adhorom, lapen ke nangke Honghari adhorom, mate nangke Sikur aso, lapusi netum nangphan nangkhangthipji lake, nangtum laphan ke dolongle lapen ke enlongle. Lapuson kachekhang abangke ilitum ington nangpo. Lapen ke ilitum labangso kachekhang jongsi ingtonte pulo tangte ilitum lapusonsi ilitum paphidunpiklang lapen ke menang an a-young generation atum mate lapusonsi non a-ove kimi atum lapuson klemdet athek. Athe lake kachepathi alam. Athe ke ilitum theklonglo je menang an mate ke-ongdung a-Karbi atum mate ke-ongdung ariso ejang atum lapuson kacheplang lapen ke lapuson kachomatha dopiklo. Komane abang koktha chipilot lapen komane abang dawai chodet, komane abang isi ha inglong dampo chepathi damlo. Lason ilitum dopiklo lapen ke chethan amatsi un-elo. Setame pini angkangpi aphan itum kachethan dam nangji abangke ladak Arni Keme Production along pen ilitum kethek damlong Rengso pu alam arjan along. Ilitum kethek damlong abangke lake isi ilitum aphan awareness lapen ke mesen. Setame isi itum kethek damlong abangke kaheno kethek damlong abangke kachepathi. Halabangso kachepathi ke lake ilitum aphan just ladak ke movie along mate ladak album alongsi itum aphan nangpaklang ponchot. Setame ilitum reality ke lason klem nangne. Laso along pen neli nangtum kadokave aphan tame nangkarju kangtung abangke lapuson lo je, nanglitum akai along mate nanglitum a-reality along komane lason kepho abang dolo ma? Lapen komane lapusonsi chepathithe setame kachepathiji aphan an tame kabor-i dolo ma? Lapen kachepathiji aphan kabor-i anle ave setame nanglitum along mate nanglitum a-character along lapen ke nanglitum a-reality along nanglitum aphan aron alam pen, komane Christian alam pen lapen komane Honghari alam pen, komane Lokhimon alam pen, nanglitum aphan aron alam pen nangke-stop mate lapusonsi nangkekhang do ma? Nanglitum comment section along nangpi-iktha. Nanglitum kadokave aphan setame kelang kachepaningding pen apot dome thangme, kurvangthu, kardom. Rengso. Rengso. Matha pame kano.